¿Y bien, Nick? Sargento Carles Stoddard, tienes derecho por una vez en tu puta vida a permanecer en silencio. Todo lo que digas podrá ser utilizado en tu contra ante Mendoza, ya basta. Toda la información que necesita está aquí, capitán. Déjame adivinarlo. Él empezó esta guerra de drogas y propició que las bandas se atacaran hasta que no quedara ninguna. Ninguna excepto la suya, señor. Tengo pruebas que vinculan a Nels con un detective corrupto de Miami. Nada concluyente. Tenía mucha fe en que lograras encontrar una prueba final irrefutable, y eso hiciste. Gracias. ¿Pero qué coño? Nick, creo que debo decirlo. Gracias por salvarme el culo esta noche. Has hecho mucho por mí. Que te jodan. Nick, no. Kai. Asuntos Internos encontrará dinero en tu apartamento. Exactamente $33.000. Lo que Nels movió en su última transferencia. La pregunta, por supuesto, será... ¿qué has hecho con el resto, detective? ¿Qué coño estás haciendo? Kai ha dado la cara por ti. Más de una vez. ¿Por qué no aceptaste el puto dinero? ¿De eso se trata? Nick, lo hemos intentado. Estaba seguro de que encontraríamos un lugar para ti entre nosotros. Pero no. Estás convencido de que eres de los buenos, ¿verdad? No hay buenos, hijo.